сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова. 2019 ҫул чӑваш поэзийӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫул. Мӗншӗн тесен ку ҫул кӑвар чӗреллӗ чӑваш поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен эпир чылай пӗлетпӗр, сӑввисене те вӗренкеленӗ, шкул программинче те ӑна вӗренеҫҫӗ шкул ачисем, учительсем нумай пӗлеҫҫӗ. Ун ҫинчен нумай кӗнеке тухнӑ, чылай кӗнеке акӑ сӑмахран Виталий Григорьевич Родионовӑн «Сеспель цветок земли небо» монографийӗ, альбомсем тухнӑ ун ҫинчен тата ытти те. Анчах та Ҫеҫпӗл Мишши пурнӑҫӗнче, унӑн биографийӗнче чылай эпир пӗлмен самантсем пур иккен. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫинчен каласа пама паян хамӑр пата хӑнана Шупашкарти Ҫеҫпӗл музейӗн ертӳҫине Антонина Андреевна чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп, Антонина Васильевна. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Вот чи пӗлтерӗшлӗ факт ман шутпа мӗнле ҫем пек кӑсӑклӑ япала. Ҫеҫпӗл Мишши поэт пулнисӗр пуҫне вӑл чӑваш историйӗнче, чӑваш халӑхӗн историйӗнче питӗ пӗлтерӗшлӗ фигура мӗн енчен, истори тӗлӗшӗнчен. Тӗслӗхрен, чи интересли вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗл Мишши Чӑваш ревтрибунал председателӗ пулнӑ. Вӑл паянхилле каласан прокуратура, ҫапла мар-и? Ӗҫӗ енӗпе пӑхсассӑн, ӗҫ функцийӗ енӗпе пӑхсассӑн ҫем пек пулмалла. Вот аналоги ӗнтӗ прокуратура ӗҫӗсене туса пынӑ. Апла пулсассӑн вӑл ҫав ӗҫсене туса пынӑ ҫын. Вот ҫав фактсем ҫинчен пире уҫса параймастӑр-и? Кунта пӗлмелле марри темех ҫук, мӗншӗн тесен эпир кӑҫал викторина ирттертӗмӗр те Шупашкарти Ҫеҫпӗл ятпа. Унта шкул ачисем хутшӑнса, студентсем хутшӑнса ҫӗнӗ материалсем те килсе пачӗҫ. Пӗлекенсем пур. Ревтрибуналта мӗнле ӗҫлени пирки те унта тупса парса килсе пачӗҫ. Маттур ачасем пур. Вӗсем каласа панинчен те тата унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишши Поэт пулнисӗр пуҫне унӑн тавракурӑмӗ анлӑ пулнине кура вӑл поэзипе кӑна аппаланса пурӑнман. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Теччӗ хулинче суд последствий комиссийӗн председателӗ тата следователӗ тата председателӗ те пулнӑ майӑн ӑна унтан чӗнсе илнӗ. Шӑп ҫак кун пек пысӑк ӗҫре ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн Чӑваш ҫӗршывӗнче вӑл вӑхӑтра вӗреннӗ ҫынсем сахал пулнӑ. Ҫав ревтрибунал ӗҫне те, юстици ӗҫне те лартма чӑваш ҫыннисем пулман. Ҫавӑнпа та Ҫеҫпӗл Мишшине теччӗрен чӗнсе илеҫҫӗ. Вара ӑна килнӗ хыҫҫӑнах, виҫ кунтанах ревтрибунал пуҫлӑхне вӑхӑтлӑха лартаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑха вӑл тенин те вӑл виҫ уйӑх пулать унта, виҫ ытларах. Ӑна вара пӗрремӗш учредительный съезд пулнӑ хыҫҫӑн юстици уйрӑмӗн Чӑваш автономи облаҫӗн юстици пайӗн пуҫлӑхне лартаҫҫӗ. Унта вара пухурах ҫирӗплетсе лартаҫҫӗ ӑна. Пуху хыҫҫӑн ӗнтӗ вӑл Чӑваш облсполкомӗн ятарлӑ вӗсен пухӑвӗнче ӑна ҫирӗплетеҫҫӗ ҫак юстици ҫинче. Кунта пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши тӗрмене те лекет, ӑна юстици ҫуртне ҫунтарса янӑ тесе те айӑплаҫҫӗ. Айӑплашӑн пулаҫҫӗ те, анчах та айӑплаймаҫҫӗ. Айӑпласа ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ӗлкӗреймеҫҫӗ, айӑплашӑн тем пек тӑрӑшаҫҫӗ, анчах та приговора ҫирӗплетеймеҫҫӗ. Анчах та унӑн шӑпине вӗт-ха ҫак факт питӗ хуҫса хӑварать-ҫке. Чи вӑйлӑ хуҫакан самант ҫакӑ пулать, мӗншӗн тесен ӑна таса чунлӑ ҫынна пӗр ним ҫукран элеклесе ҫакӑн пек тӗрмене хупса лартни вӑл вилӗмпе пӗр танах пулнӑ. Ахальте вӑл ахальтен мар ӗнтӗ вӑл унта шӑрпӑк серине пуҫтарса вӑл ҫӑтса ярать вилес тесех ҫак мӑшкӑла чӑтаймасӑр. Анчах та сывлӑхне кӑна пӗтертӗм тесе калать вӑл пулаймарӗ Ҫав пек шӑрпӑк ҫерине ҫутатса ярсан та. Ну, кунта ӗнтӗ вӑл, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, мӗншӗн айӑплама пӑхаҫҫӗ ӑна, мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑл хӑйӗн должноҫӗнче ӗҫленӗ чухне ҫынсене вӑрлама чӑрмантарнӑ. Ҫавӑн пек япала пур. Унта пысӑк ҫынсем пулнӑ, ҫак вӑрлакан ҫынсем. Виҫӗ ҫын, вӗсем чеккара ӗҫлекенсем пулнӑ. Чи таса чунлӑ ҫынсем пулмалли ҫынсем ҫакӑн пек пулнишӗн ҫеҫ пӗлсе тайман. Ун пек ҫырса хӑварни пурӑн раскулачивание тӑватпӑр та тет, анчах та тет туртса илнӗ ҫав ҫынсенчен туртса илнӗ кӗрӗкӗсене тет ҫав чеккара ӗҫлекен ҫынсен арӑмӗсем ҫинче куратӑп тет вӑл ҫырса хӑварать. Раскулачивание тени ку тӗрӗсех мар пуль. Раскулачивание вӑл кайран пулнӑ. Национализаци тунӑ хыҫҫӑн. Тӗрӗс, национализаци вӑхӑтӗнче. Ну, тата ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишши вӑл сӑвӑҫ пулнисӗр пуҫне, политикӑра ӗҫленисӗр пуҫне, эпир пӗлетпӗр, чылай художника та хавхалантарса хӑварнӑ. Вот сӑмахран, ҫакӑнта Атнер Хусанкай пухса кӑларнӑ альбом пур. Унта чылай художникӑн ӳкерчӗкӗсем. Тӗслӗхрен, унта, акӑ, сӑмахран, Георгий Фомиряков питӗ пӗлтерӗшлӗ сери ӳкернӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, ҫакӑн пек паллӑ, ну, унӑн портречӗ те пулин те ҫын пек ӳкерсе хӑварать вӑл, Георгий Фомиряков. Тата унсӑр пуҫне вӑл 23 ӳкерчӗк тӑватчӗ-ха. Ҫак кӗнекене кӑларма ятарласа Георгий Фомирякова хушнӑ ӳкерчӗксем тума. Шӑп 23 ӳкерчӗк пулса тухать. Ну, Фомиряков кӑна мар, Анатолий Митов та, Праски Витти та чылай ҫынна хавхалантарнӑ. Тӗслӗхрен, акӑ, сӑмахран, унӑн медаль, Ҫеҫпӗл ячӗпе медаль те ӳкернӗ, кӑна Балтаев ӳкернӗ ятарласа. Ку кӗнеке ҫинчен те пӗр сӑмах калас килет ман, мӗншӗн тесен ҫакӑ кӗнеке, вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ кӗнеке. Унта Ҫеҫпӗл Мишшин Ҫӗн кун аки сӑввине 55 чӗлхепе куҫарса кӑларнӑ. Ҫавӑн пек питӗ раритетлӑ, питӗ хаклӑ кӗнеке. Ну и халь художниксем ҫинчен пуҫларӑмӑр та, эп мӗншӗн ку темӑна кӗртсе ятӑм ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн Ҫеҫпӗл Мишши хӑй те вӑл художник пулнӑ, хӑй те ӳкернӗ. Сирӗн музее пырсассӑн эпӗ ҫын пек питӗ интереслӗ ӳкерчӗксем курнӑччӗ, эсир акӑ кунта паян илсе килнӗ вӗсене. Хӑй ӳкерни ҫинчен каласа парсамӑр, хӑйӗн ӳкерчӗкӗсем ҫинчен. Ҫеҫпӗл Мишши мӗн ачаран ӳкерме юратнӑ. Ытларах ҫак пек портрет ӳкернисене каласа кӑтартнисем пур. Ачалӑхра мӗнле ӳкернине. Хӑйӗн аслашшӗне ӳкернӗ, питӗ чаплӑ ӳкернӗ тесе ялти халӑх каласа панисем те пур. Шел, упранса юлман, аса илӳсенче юлнӑ. Вара вӑл мӗн ачаранах ӳнерҫӗ пулма тесе ӗмӗтленни те паллӑ, кун пеккисене алса илсе каласа пани те пур. Тата унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишши вӑл ӳкерчӗкле курнӑ мӗн пур япалана. Ҫавна тӗпченӗ майӑн, сӑнанӑ майӑн. Поэт, поэт пла шухӑшласа йӑлтах сӑнарлӑ курнӑ, сӑнарӗ те ӳкерчӗкӗ те. Вот хӑш-пӗр ҫӗртре ӳкерчӗкле курса ӳкерчӗкле ҫырса панисем нумай ун сӑввисенче те. Художник пек ӳкерчӗклесе, сӑнарласа туса пырать. Сӑввисене вуласа пынӑҫемӗн куҫ умне ӳкерчӗксем хӑйсемех кистӗксем сӑрланса пыраҫҫӗ. Тӗслӗхрен? Тӗслӗхрен, кӑвак ҫутӑран шӑратнӑ акапуҫ. Турти хушшинче хӗвел ташлать. Ҫӗн кун шевле сарриллӗ ылтӑн пуҫ чӑваш уйне ака тума тухать. Ну, килӗшетӗп. Унта пурте ҫавӑн пек ӳкерчӗк. Кун пек сӑвӑсем ытларах унӑн Евпаторинче ҫырнӑ сӑвӑсенче ҫавӑн пекрех. Евпатори тапхӑрӗ вӑл пӗлтерӗшлӗ, уйрӑм пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пулӗ. Мӗншӗн тесен кунта вӑл хӑйӗн революци поэчӗ мар, урӑхларах шухӑшласа, пачах хирӗҫле, урӑхларах шухӑшлакан поэт пулса тӑрать пулӗ. Вот унта та вӑл Чӑваш ҫӗршывӗ ҫинченех шухӑшлать, унта та вӗсен Чӑваш ҫӗршывӗн шӑпи ҫинчен хурланса Паллах, ҫырать. унӑн тӗп теми Чӑваш ҫӗршывӗ, чӑваш пуласлӑхӗ, чӑваш халӑхӗн ыранӗ пулӗ-ши, пулмӗ-ши. Ҫав ӳкерчӗксем ҫинчен калаҫас пулсассӑн. Ак ҫак сирӗн музее пырсассӑн эпӗ курнӑччӗ Ленин ҫинчен. Вот ку ӳкерчӗке мар чи кӑсӑкли. Вот так ҫак ӳкерчӗке кӑсӑкли. А, чи тӗлӗнмелле ҫак ӳкерчӗке малтан Ҫеҫпӗл Мишши Ленина ҫакӑн пек туллин тата ырӑ ҫын пек ӳкерсе кӑтартать. Каярах вара вӑл пӗр пилӗк ҫул иртсен пуль революци иртнӗ хыҫҫӑн 22-мӗш ҫулсенче ӑна Остер уесӗнче пурӑннӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек ҫур пит кӑна ӳкерсе кӑтартать. Тата кунта оконпа танлаштарсассӑн усал ҫынсене. Ачасем сразу ӑна туйса илеҫҫӗ. Мӗншӗн усал? Мӗншӗн тесен НЭП ҫӗнӗ экономика политикине декрет алӑ пусассӑн Ленин Ҫеҫпӗл Мишши ҫак декрета йышӑнасшӑн пулмасть. Ӑна вӑл ӗненесшӗн те ӗненесшӗн мар. Вӑл ӑна йышӑнмасть. Йышӑнасшӑн мар. Мӗншӗн тесен вӑл калать каллех пуянсем ҫӑкӑр тырӑ сутаҫҫӗ, укҫасӑррисем пӗр пуста ҫуккисем виле купи-купипе вилсе выртаҫҫӗ. Вӗсем укҫасӑр илеймеҫҫӗ-ҫке. Ҫавӑнпа выҫӑ ҫынсем питӗ нумай вилсе выртнине кура вӑл ҫак япалана нимпе те йышӑнаймасть чунӗпе. Ҫавӑнпа та вӑл Ленина ҫакӑн пек усал курать. Кайран та вӑл ҫак ҫак япаланах пуль тетӗп хам шухӑшпа. Сӑвӑ ҫырса кӑлартать «Мой любимый ноль» вырӑсла. Вара ӑна Юрий Айдаш чӑвашла куҫарнӑ. Чӑвашла вуласа парас килет, вырӑсла та лайӑх илтӗнет, анчах та чӑвашла кашни ҫын чунне пырса тивессе шанатӑп, мӗншӗн тесен чӑвашла вулас пулсассӑн. Чунӑм савнӑ, юратнӑ ноль. Кураймастӑп сана, ылханатӑп. Сана уссӑрлӑха саврӑм пуль. Эс анчах пуль мана пӑталатӑн. Патӑм пурнӑҫӑма йӑлт сана, Иляк ывӑссинчех ман чӗремҫӗм. Чӗрӗ йӑмӑх юнпа пӑсланать. Ӗнтӗ ку юлашки кучченеҫӗм. Ах, мӗн чуль ырату та суран, Ывӑтмарӑм-ши сан ҫӑварна эп? Ҫӑт тутам сирпӗтесшӗн ылхан, Карт чӗрем йыхравпа талпӑнайӗ. Эсӗ манӑн, эс манӑн ҫукскер, Чӗлхӳне кӑларса ҫеҫ витлерӗн. Ҫуклӑх, уссӑрлӑх, пушӑскер, нулӗм манӑн. Ҫакӑн пек унӑн сӑвви вӗҫленет. Ҫырса пӗтермесӗр темиҫе точка ҫырса хӑварать вӗҫне. Куракансемшӗн ӑнлантарса парар-ха. Ноль, ноль цифрӑна халалласа ҫырнӑ. Ноль цифра кунта шӑп мӗн пур малтанхи идейӑсене шанса, революци идейисене, социализм идейисене шанса пурӑннӑ Ҫеҫпӗл ҫак идейӑсем пурте пушӑ идейӑсем пулнине ӑнланса ҫитет пилӗк ҫултанах революци иртсен. Мӗншӗн тесен ҫак ҫӗнӗ экономика политики туни, ҫак вӑл веҫех политика унӑн ӑнне пӑтратса ярать. Ҫавӑнпа та вӑл калать, мӗн чухлӗ пурнӑҫ вӑл хӑйӗн мӗн пурнӑҫне ҫак веҫех идейӑсене панӑскерсем веҫех пушӑ, пушӑ ӗҫе тунӑ, пушӑ ӗҫшӗн тунӑ пурнӑҫ тесе шутласа. Ҫыннӑн трагедийӗ мӗн чухлӗ? Трагеди ҫакӑнта. Вӑл вӗт-ха ҫав идейӑшӑн ҫунса каять малтан. Мӗн пур пурнӑҫне парса пурӑннӑ, мӗн партине кӗнӗренпех вӑл ҫав шанса пурӑннӑ. Анчах та кунта кайран ҫак ҫӗнӗ экономика политика ҫинчен пӗтӗм шанӑҫ ҫакӑн пек пушӑлланать, пушӑнать. Ну, арканса каять. Арканса каять ӗнтӗ, пӗтӗм шанӑҫӗ арканать. Ҫавӑнпа та Ҫеҫпӗл Мишши ҫак сӑвва ҫырнӑ ӗнтӗ вӑл ҫав ҫӗнӗ экономика политика хыҫҫӑн. Кунта вӑл Ленина та шанма пӑрахать, ҫавӑнпа та вӑл ҫур, ҫур, ҫур питне анчах ӳкерсе кӑтартать. Вӑл ну, пӗр... кайран сӑрласа пӑрахать. Вара хӑш-пӗрисем ӗнтӗ критиксем калаҫҫӗ, ҫак сӑвва ӗнтӗ вӑл ҫырса тӳрех ҫакӑнма та пултарнӑ теҫҫӗ. Хӑйӗн пушӑ пурнӑҫне, мӗн, мӗн пур пушӑлӑха хӑйӗн пурнӑҫне халалланӑ хыҫҫӑн ӑнланса илсе теҫҫӗ. Анчах та ку сӑвӑ унта хӑҫан ҫырни паллӑ мар пӗрре. Тата ҫак йӗрке вӑл пур. Ӗнтӗ ку юлашки кучченеҫӗм тени те ҫынсене ҫавӑн пек мӗн тӑвать, пӑтратать шухӑш. Анчах та вырӑсла ҫырнӑ мӗнӗнче ӑна малтан кӑтартнӑ машинкӑпа пичетленине кӑна. Хӑйӗн ал ҫырӑвӗ пулман малтан. Унта «Это дар мой последний будет» тенӗ ҫак чӑвашла ӑна йӗркене вӑл туртса хунӑ. Ӑна хӑҫан туртса хума пултарнӑ? Вӑл пурнӑҫпа вилӗм ҫинчен юлашки калаҫу пулнӑ хыҫҫӑн пулма пултарнӑ. Вӑл виличчен икӗ уйӑх малтан пулнӑ. Апла пулсассӑн эсир ӗненетӗр вӑл хӑй ҫакӑнса вилнӗ? Хӑй, хӑй ҫакӑнса вилнӗ тесе эп ӗненместӗп. Вӑл хӑйне ҫакӑнса вилме пултарайман тесе ӗненетӗп. Мӗншӗн тесен унта виҫӗ тӗп сӑлтав пур. Вӑл енчен калаҫас пулсан нумайччен калаҫмалла. Упранса юлнӑ докуменчӗ те пур. Суд докуменчӗ, суд мар тӗрӗссипе следстви докуменчӗ пур. Унта хӑй ҫумӗнче пилӗк япала пулнӑ. Пилӗк япаларан унта 5000 тенкӗ укҫа. Ӑҫтан пулнӑ ҫак 5000 тенкӗ укҫа? Следстви нимӗн те тӗпчемест. Ӑна тӑхӑр кун кӑна тытса тӑраҫ те ӗҫне тӳрех хупса хураҫҫӗ. Преступлени пулман, хӑй ҫакӑнса вилнӗ тесе справка ҫырса параҫ. Справкине те тепӗр кунне кӑна ҫырса параҫ, хӑй вилнӗ кун ҫырса памаҫҫӗ. Анчах та ӑна васкаса ҫав кунах нимле милици справкисӗрех тӳрех васкаса пытараҫҫӗ. Ку та иккӗленмелле шухӑш. Кунта Ҫеҫпӗле тӗпчес пулсан, кунта вилӗмне тӗпчес пулсан, унта ҫав таранччен нумай калаҫмалли сӑлтавсем пур. Тата вӑл тухса каять килӗнчен, унта аттӑмӑш числарах каялла таврӑнатӑп тет кӑнтӑрла тӗлне. Ҫаруран тухса каять. Ана Хӗветӗр хӑйпе пӗрле пурӑнаканскер, унӑн юлташӗ, мӗншӗн ҫаруран ҫӳретӗн, уру ахаль те ыратать, тӑхӑн тет пушмакна тет. Леш пушмакне кӳрше парса хӑварать юсама тесе ҫӗтӗк пушмакӗ пулнӑ. Пушмакӗ ҫӗтӗк пулнипе тӑхӑнайман ӗнтӗ. Ҫавӑнпа амӗн Наталья Рубис та ҫаруранах ҫӳрет халӗ ӑшӑ, ҫавӑнпа эп те ҫуранах ҫӳреме пултаратӑп тесе тухса кайнӑ ҫаруран. Анчах та виллине тупсассӑн унӑн пушмакӗ тупӑнать ҫав йывӑҫ патӗнчен инҫе те мар. Вӑл ҫаруран тухса кайнине пӗлмен. Вӗсем ӑна ҫак вилес умӗн пушмакне хывса ҫакӑннӑ тесе калаҫҫӗ. Анчах та ку вӑл Украина ҫыннисен йӑли. Виличчен урана хывса ҫакӑнасси. Ҫавӑнпа та кунта калаҫмаллисем, тӗпчемеллисем питӗ нумай. Ҫеҫпӗл хӑй ҫакӑнса вилнӗ тесе пӗрре те шанмастӑп. 16-мӗш ҫул ӗҫлетӗп ҫак музейре, кашни детальне пӑхса пынӑ ҫемӗн те пӗрре те ҫыхӑнса пымасть ҫак япала. Ҫавӑнпа та эп шанмастӑп Ҫеҫпӗл ӑна хӑй ҫакӑнса вилме пултарайманах. Мӗншӗн тесен тата тепӗр чи кирлӗ сӑлтавӗ пур. Судра Ҫеҫпӗл Мишшин 15-мӗш числара пулмалла пулнӑ хӑй ходатайстви тӑрӑх. Вӑл хӑйӗн ходатайствине тытса тӑмалла пулнӑ судра. Мӗнле пулнӑ? Пуянрах пурӑнакан хресченсем выҫӑпа аптӑракан ҫынсене хӑйсем патне йышӑнман, саккун тӑрӑх йышӑнмалла пулнӑ. Ҫав выҫӑпа аптӑранӑ ҫынсем вӗсем нумай пырса ҫӳренӗ. Унталла пырса ҫитнӗ, анчах та ахаль пулӑшса пӗтерейменнине кура ҫав пуянрах пурӑнакан хресченсем патне ҫак выҫӑ ҫынсем ҫак хуҫалӑхра ӗҫлесе апат ҫимелле пулнӑ. Хӑйсен ӗҫлеттерсе апат ҫитернӗ ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек саккун пулнӑ. Анчах та ҫыхланасшӑн пулман нумайӑшӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем патне кӗртейменнипе вӑл суд урлӑ ҫакна йышӑнасшӑн пулать. Ҫак япала кӗрттерччӗр тесе. Кӗрттерччӗр тесе. Ҫак виҫӗ станица хресченӗсене суд урлӑ ҫакӑн пек ӗҫлеттерес, ну, йышӑнтарттарасшӑн пулать суд урлӑ. Анчах та суд пӑхса тухса ӗлкӗреймест. Ҫак пӑхаймасть. Тепӗр кун валли куҫарнӑ ҫак ӗҫе. Вӑл вилсе каять. А каҫхине виллине милици пырсассӑн каҫхине ҫакнине палӑртаҫҫӗ. Ана тупаҫҫӗ тепӗр кунне тен. Мӗншӗн ҫавӑн пек ҫак хресченсем суд пулас умӗн ӑна каҫхине пырса та вӗлерме пултарнӑ. Мӗншӗн тесен ҫак ҫӗрӗҫ пайӗнче ӗҫленӗ чухне вӑл пурте тухса кайнӑ вӑхӑтра сӗтел хушшинче машинкӑпа пичетлесе юлнӑ. Мӗн пичетленӗ ӑна никам та пӗлмест. Кайран тупӑнмасть-и? Кайран тупӑнать унта Наталья Рубиспа иккӗш вӗсем сӑвӑ кӗнеки кӑларма шутланӑ иккен. Юлашки икӗ уйӑх, Ҫеҫпӗлӗн юлашки икӗ уйӑхӗ умӗн маларах. Савченко Нестор Каленикович ҫӗрӗҫ пайӗн пуҫлӑхӗ пулнӑскер, вӑл шутланӑ рапорт та ҫырма пултарнӑ тесе мӗншӗн тесен унта юлашки кун Ҫеҫпӗлӗн юлашки пурнӑҫ кунӗнче шӑп ҫав ҫӗрӗҫ пайӗнче пуху та пулнӑ. Пухура Савченко калашӑн калать ӗнтӗ вӑл, паллӑ вӑл. Мӗн выҫӑ паптран ҫынсем валли мӗн чухлӗ пухнӑ апат-ҫимӗҫ, ҫавсене веҫех хӑйсен ӗҫченӗсем хушшинче савӑллатса парасшӑн пулнӑ. Ҫеҫпӗл ҫакна хирӗҫ калаҫнӑ. Вара ӑна Ҫеҫпӗле эс кам кунта тесе ӑна кӳрентернӗ ҫав таранччен. Вӑл беженец анчах шутланнӑ унта. Ӗҫлет пулсан та, ҫӗрӗҫ пайӗнче ӗҫлет пулин те, тата ҫак комиссинче ӗҫлет пулин те, выҫӑ паптран ҫынсене пулӑшас комиссинче ӗҫленӗ пулин те, ӑна ҫавӑн пек кӳрентернӗ те Ҫеҫпӗл Мишши пухуранах чупса тухса кайнине пӗлеҫҫӗ. Анчах та ӗҫ вӗҫӗнче вӑл хӑйӗн сӗтел хушшинче пичетлесе ларнине ӑна аса илӳсенче пур. Вот ҫак кунта ҫыхӑнусем пӗрне-пӗри ҫыхӑнтарсассӑн унта мӗнле калас, шанма мар, шанма май ҫук япаласем хӑш-пӗрисем. Иккӗленӳллӗ ыйтусем тухса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн, ак эпир халь кунта мӗншӗн каларӑм кун пирки? Ҫеҫпӗл Мишши 5 пин укҫи пирки пуҫларӑм-ҫке-ха. 5 пин укҫиҫтан пулнӑ, ӑна никам та тӗпчемен терӗм. Анчах та вӑл 150 пиншер укҫа илнӗ хӑйӗн юлташӗнчен, 150 пин тенкӗ илнӗ тата хваттер хуҫинчен 150 пин тенкӗ укҫа илнӗ. 14-мӗш числара тухса кайнӑ вӑл. Хӑйне валли куҫ сиплеме тесе эмел илнӗ. Эмеле те хӑй ҫумӗнчех пулнӑ. Унтан рецепчӗ те хӑй ҫумӗнчех пулнӑ. Ҫавӑнпа та кунта вӑл вилес пулсассӑн Ҫеҫпӗл Мишши ҫынран кивҫен илсе тухса кайма пултарайман. Вӑл пӗрре, тепре тата калаҫҫӗ, вӑл хӗрсе кайнӑ хушӑра ҫакӑнса вилме те пултарнӑ теҫҫӗ-ха. Анчах та ҫак рапорта аса илсессӗн, кунта ҫак рапорт пирки каласан, Ҫеҫпӗл ҫав таранччен таса чунлӑ ҫынни ҫын пулни курӑнать. Вӑл укҫа енчен те питӗ таса ҫын пулнӑ. Вӑл енчен тата ҫак рапортра вӑл Киевра службӑра тӑнӑ вӑхӑтра салтакра ҫакӑн пек рапорт ҫырса парать. Вырӑслах вуласа паратӑп. Неподготовленность моя к занятию должности завпрода и отсутствие уверенности в аккуратном несении обязанностей на таковой должности, где приходится вращаться исключительно в сфере хищничества и надувательства со стороны разных продскладов, к чему я более чем не подготовлен. Вынуждает меня отказаться от принятия должности завпрода и то обстоятельство, что в части, откуда я прибыл, могу быть более полезным своей работой в области культурно-просветительной деятельности. Считаю, ставит меня в необходимость просить вас не отказать, возможно, скорее откомандировать меня в свою часть. Малтан вӑл урӑх ӗҫре службӑра пулнӑ. Телефон, телеграф мӗнӗнче полкӗнче пулнӑ. Кайран продовольстви складне янӑскер, апат-ҫимӗҫ складне янӑскер. Ҫакӑнта складра ӗҫленӗ пулин те икшер-виҫшер кун выҫӑ ларнӑ ҫын. Ун пирки вӑл ҫырӑвӗсенче ҫырса кӑтартать. Халиччен эп тет виҫӗ кун ҫименччӗ, халь эп тет ӑна Хветӗр Пакрышшин вунӑ укҫа ярса парать те вӑл калать, мӗнле илтӗм ҫак сирӗн ярса панӑ вунӑ Тӳрех пасара тухса карӑм та икӗ фунт тет вӑл, икӗ кӗрепенкке пулать пуль ӗнтӗ вӑл, ҫӑкӑр илтӗм те тӳрех ҫисе ятӑм тет. Халиччен виҫӗ кун ҫименччӗ тет, выҫӑ ҫын вӑл тет, выльӑх пекех тет. Пулса каять тет. Мӗншӗн тесен выҫӑ чухне ҫын мӗн кӑна ҫиессишӗн кӑна шухӑшлать. Урӑх нимӗн ҫинчен те шухӑшлама пултараймасть тет. Ҫавӑн пек анчах шухӑшлама пултарать тет. Халь ӗнтӗ эпӗ ҫисе тӑрантӑм, халӗ эпӗ вара искусство ҫинчен те, литература ҫинчен шутлама пултаратӑп тет. Вот Ҫеҫпӗлӗн ҫав таранччен таса чунлӑ ҫын пулни ҫак документсемпе кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта та вӑл 5000-е илсе те каялла памасӑр тухса тарма пултарайман. Ҫав пек таса ҫын пулни вӑл веҫех ҫакӑнта ҫыхӑнса пырать. Ну тата эсир хӑвӑр халь хӑвӑр музейра тата чылай кун пек ҫырусем унта сирӗн питӗ нумай пырса курнӑччӗ те сирӗн пата. Тата чи унӑн тепӗр йӗрӗн те, ну унӑн пурнӑҫӗнче ҫав трагедиллӗ тепӗр саман ӗнтӗ унӑн телейсӗр юратӑвӗ. Ҫав телейсӗр юратӑвӗ сирӗн унта питӗ хӑвӑр музейра уйрӑм тематикӑллӑ янӑрать. Ҫавна ну, калаҫҫӗ вӗт-ха ӗнтӗ Анастасия Червяковӑпа ҫыхланса кайнӑ, качча тухнӑ хӗрарӑмпа теҫҫӗ. Вӑл таса мар юратупа ҫыхӑннӑ. Сирӗн урӑхларах шухӑш? Таса мар юрату тесе калас килмест. Ку юрату Ҫеҫпӗле ытларах хавхалантарнӑ пурнӑҫра нумай ҫитӗнӳсем тума. Поэзинче те, ӳкерчӗкре те, ӳкерчӗксем тӑвассинче те, мӗншӗн тесен ӑна Анастасия Червякова шӑлт ӳкерме хавхалантарнине каласа кӑтартать вӑл аса илӗвӗсенче те. Вӑл пӗрре. Ҫырӑвӗсем, мӗншӗн эпир ҫырӑвӗсем тӑрӑх калатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн музей шӑп ҫырӑвӗсем тӑрӑх тунӑ. Вот Ҫеҫпӗл музейне мӗншӗн пырса курмалла? Ҫеҫпӗл музейне пырса курмалла мӗн пур чӑвашӑн, ахальтен мар халь ӗнтӗ Мускавран та, Питӗртен те, Питӗр хулисенчен те яланах килсе тӗпчеҫҫӗ. Кӑна ахаль чӑвашсем те килеҫҫӗ, чӑваш марисем те, аслӑ шкулсенче вӗрентекен педагогсем те килсе вӗренеҫҫӗ. Унӑн поэзине те, унӑн пурнӑҫне те. Мӗншӗн килсе пӑхмалла? Мӗншӗн тесен Ҫеҫпӗле тарӑн пӗлес тесен кама-тӑр тен кирлӗ те мар пуль вӑл ҫеҫ, анчах та кам чӑвашлӑха, кам чӑваш пурнӑҫне пӗлес килет, вӗсем пырса кураҫҫӗ те кунта тӗплӗн пӗлсе каяҫҫӗ. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишшин кунта юратӑвӗ ҫинчен кӑна каламастпӑр-ҫке-ха эпир. Унӑн чӑваш халӑхне мӗнле халалсем парса хӑварнине эпир тата уйрӑм каласа хӑваратпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл веҫех пулӑшать. Ну и тата ӗнтӗ шкул учителӗсем енчен те программӑпа Ҫеҫпӗл теми патне ҫитсессӗн хатӗр урок пулӗ. Ытларах ҫавӑн пек учительсем чӑваш чӗлхи вӗрентекенсем вӗсем яланах илсе пыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр хӑйсем патӗнче урок ирттерни эпӗ вӗсене ятарласа калатӑп. Кашни кун япалана каласассӑн, пӗр ҫын каласассӑн, вӑл асра юлмасть. Музейре килтӗр тӗк музейре юлать. Ун пеккисем лайӑх. Эсир вырнаҫнӑ Ҫеҫпӗл урамӗ саккӑрмӗш ҫурт. Ҫапла, Атӑл хӗрринче, Шупашкарти залив хӗрринче, питӗ илемлӗ вырӑнта, Ҫеҫпӗл урамӗн саккӑрмӗш ҫуртра. Тата Ҫеҫпӗлӗн 120 ҫулӗ тӗлне ҫӗнӗ экспозицисем хатӗрлетӗр-и? Пирӗн кӑҫал нумай ӗҫсем ирттертӗмӗр. Татах тепӗр ҫӗнӗ курав хатӗрлетпӗр ҫуралнӑ кунӗ тӗлне, чӳк уйӑхӗн 16-мӗш тӗлне. Вӑл пулать Ҫеҫпӗл йӗркеленӗ чӑваш поэзи шкулӗ. Ҫакӑн пек вӑл ӗнтӗ ытларах литераторсене, чӑваш чӗлхи вӗрентекенсене кирлӗ пулать пулӗ. Ҫакӑнта палӑртса хӑварасшӑн эпир. Ҫеҫпӗл Мишши ҫак чӑваш поэзин. шкулне йӗркелесе чӑваш чӗлхине вилӗмсӗрлетсе хӑварни пирки палӑртасшӑн. Мӗнле пулса тухать ӑна хальлӗхе пӗлместпӗр-ха. Ӑна ҫызнатпӑр. Тавах, ҫав пек пултӑр та. Тавах сире, Антонина Васильевна, пирӗн пата паян килсе Ҫеҫпӗл сӑнарне пирӗншӗн уҫса панӑшӑн. Эпир вара сире аса илтеретпӗр. Пирӗн патра паян хӑнара Шупашкарти Ҫеҫпӗл музейӗн ертӳҫи Антонина Андреева пулчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен.